This is Aurelia here, and welcome back to Amnesia Memories. Last episode, we kind of passed out because we were with Sawa hanging out, having a girl day, and we remembered a very important memory, apparently. And Toma is at our house taking care of us, but my character and Orion in this storyline don't know who Toma is. And I keep forgetting to show you guys this little chart here. But I think our affection and trust has moved up a bit more. Suspicion seems to be also up. I'm not quite sure. I wish there was a bar where it was like a before and after type of thing. See how far we went. あのね、あいつ夕べからずっと君の世話をしてくれてるんだ。ここに泊まり込んでね。 あ、着替え以外ね。パジャマに着替えさせたのはソワちゃんだから安心して。オッケー。とにかく今の君は精神的にも身体的にもフラフラのグロッキー状態なんだ。できるだけ何にも考えずに目を閉じて休んでて。一気のこともあんまり考えない方がいいよ。考えすぎると具合悪くなるし。Does he even know what happened to us? Or これから先のことは熱が下がってから考えよう。君、本当にすごい熱なんだよ。今日はとにかく休んで。おやすみ。いい夢を見てね。My character doesn't want to do it though. No. I cannot think of I can't not think about things. My memories keep coming back. Which sucks cuz like at least her memories are like shown cuz there's three memories or four memories in total, I think. どうかした? Ah, sokka, gomen. Sunglasses shite nai kara ne. Oh. Did his eyes work against us? Sochi mukanai youni kiyo tsukeru yo. Me sae minakereba kikanai kara, kono mama tsuzukeyou ka. Botto sareru to, boku mo oshie nikui kara ne. 聞いてない。いや、聞いてるでしょ。現に今僕のことぼーっと見つめてたじゃない。へえ、本当に？僕の目を見てそう言える？ほら、何も言えなくなるじゃない。もう一回言ってごらんよ。うぬぼれないでくださいって。Another memory? That's right. The first time I looked at Iki, I ended up staring at him, just like everyone else. It's not like his eyes weren't working on me back then, but Iki was... Are, 今帰り? Ah. Hmm? Ah, hmm. 確かに取り込み中だけど. Huh? いいよ、気を使わなくて、すぐ済むから. タエコちゃんだっけ? 要するに君は僕と付き合いたいってことでいいのかな? あ、はい! 僕にとって付き合うっていうのは、やることやるってことだけど、 それでいい? A physical relationship, not mentally, just physically. え? それでいいなら今フリーだし、付き合っても構わないけど。 もちろん構いません! それで十分です! 夢みたいです! What? あ、そう? じゃあとりあえず3ヶ月付き合ってみよっか。あ、やることやるって言っても無理やりなことはしないから心配しないで。はい、そんなこと全然心配してません。あの、これ私の連絡先です。連絡ください。ごめん。登録するの面倒だから勝手にやってもらっていい？はい、これ僕の携帯。 I don't get how you can date right away without going to the friendship route first. はい、登録しました。携帯お返しします。それじゃあ3ヶ月よろしくお願いします。じゃあ私これで。何?君も僕と付き合いたかった? No. 彼女と別れたら次は君にしようかな。
It's 12 months in a year. 3 months. So within a year, he has 4 girlfriends. Every year, 4 girlfriends. Inky, you're a jerk! You a-hole! Wait, what happened? I got a text message. August 14th. Well... Hmm? 客か? Hi! どちら様 ですか? Ah! それはどうも! どうぞ! 上がってください! ねえ、誰か来たみたいだよ。君のお見舞いかも。どう Oops, sorry. わざわざありがとうございます。あいつはまだ寝ていますが。君は、一体…それを聞きたいのは僕の方だ。君は一体誰だい俺、はただの…ただのなんだいどうして僕の彼女の家に若い男がいるのか納得のいく理由を聞かせてもらおうかとりあえず上がらせてもらっていいかな今の声一輝じゃない一輝がお見舞いに来てくれたんじゃない But... 彼氏がお見舞いに来たその時応対に出てきたのは若い男これは Oh, that's bad. That's really bad. But he shouldn't care because he's always having girls around him. Huh?Roles reversed. Doesn't feel great, does it? シュラバラババワ! やばい!やましいことは何にもないけど、とにかく起きて、なんとか弁解しよう起きてこなくていいよ。What the hell are you wearing? それより説明して、これはどういうこと?こいつは誰なの? Why are you wearing that? お前が誰だ!おい、彼は一体何者なんだ?お前の彼氏なのか?ねえ、彼は君の何なの?どうしてここにいるの? He's a friend, a pervert, I'll call the police. He's my brother. He's a friend? Well, we see him as a big brother, though. He's my brother, but that's not true, like legit true. He's a friend. え?俺がいつ?お前の幼馴染になったんだ。こういうことにはなったが、俺は今もお前を妹だと思っている。お前はそうじゃないのか。いや、そんなことより彼は一体何なんだ。一休、まずは冷静になれ。そして早急にそのマスクを脱いだ方がいいだろう。マスク？ああ、このマスクか。暑かった。で、話の続きだけど。いや、先にそっちの話を聞かせてほしい。Wait, now there's three men in here. 一休、そう、流行るな。彼女が驚いているだろう。ああ、君、悪く思わないでやってくれ。このマスクは、こいつなりの気遣いだそうでね。マスクが何の気遣いになるのかと思うだろう。だがこいつには、それで理屈が通じているらしい。His eyes? 君も知っているだろう。霊の力のことだよ。Yes. こいつは霊の力が途中で発動して、女の軍団に囲まれることがないよう、完全防備で出てきたのだそうだ。And wearing a mask avoids all that. It went from sunglasses to a mask. 一休にとっては、万が一にも外れてしまうことのないこのマスクが、防具に見えるらしい。You can't wear that in public all the time. 理屈に納得できるかはともかく。今日だけは絶対に妨害されたくないという男心は理解してやってほしい。Okay, but why are you here? もちろん、旗から見れば笑い話だがな。つまり、目の力で女の子を引きつけて妨害されないようにマスクをかぶったってこと、うん、なるほど。確かにそれならあれが発動しなくて安全だね。って。It still would cause a different kind of attraction.アホか!女の子は来なくても警察に囲まれるわっていうか、その服にその覆面じゃ普段に輪をかけて目立つっての Yeah, I don't think he knows what he's doing. 驚いたかい?それは悪いことをしたね。
ああ、なるほどね。焚きつけたのはこいつってわけか。Ken, I thought you were the smart one. ちょっと待って。少し話をまとめてもいいかい？要するに、覆面の彼は不審者ではなく、こいつの彼氏なんだな。ああ、彼の名前は一休という。ぜひ呼び捨てにしてやってくれ。一休だ。悪いけど、一休って呼ぶのは絶対にやめてくれ。私は一休の友人でケントという。ここに来たのは単なる付き添いだ。俺はこいつの兄のトーマです。 Wait, you're my stepbrother. 正確に言えば俺の母の離婚した元夫が彼女の父で、その父の離婚した元妻の娘が彼女です。つまり彼女と俺に血縁関係はないけど、俺はこいつを妹だと思ってよく面倒を見てます。 I feel bad for not saying brother. I should have chose it.悪いけど、もう一回説明してくれないかな。ああ、そうか。つまり、いや、大丈夫だ。私は理解した。よければ私の方から噛み砕いて説明しよう。頼むよ。まず、彼らはもともと何ら関係を持たない他人同士だった。だがそれぞれの両親が離婚し、後にトーマ君の母君と彼女の父君が再婚した。その時点で二人の関係は義兄弟だ。血縁関係はなくとも戸籍上は兄弟となっていた。 OK。 だが再婚した両親は再び離婚し、二人の間には戸籍上の関係もなくなった。よって現在の二人は血縁的にも戸籍的にも赤の他人だが、義兄君は今も彼女を妹だと考えている。 OK。 どうかな。私はこう理解したんだが、解釈は合っているかい？That was easier to understand. その通りです。一つ付け出すなら、俺の母も彼女の父もすでに3度目の結婚してる。What? Three times? Obviously, three times wasn't the charm this time. 二人ともどうしても一人に定められない性格らしい。はあ、なんとも誠意のない人たちだね。Iki, don't even talk about being faithful, okay?あんたが言うな。 Exactly, he's one of them. とにかく事情は理解したよ。血や戸籍上のつながりはともかく、実質的には彼女のお兄さんだと思っていいんだね。そういうことです。昨日からこいつの世話をするために泊まり込んでます。幾分熱は下がったみたいなんですが、まだめまいがひどいようで。そっか、泊まり込みで彼女の看病をしてくれてたんだ。 Yeah, I like someone.それじゃ、改めて、はじめまして。彼女とお付き合いをさせてもらっている、一輝と言います。Yeah, but only for 16 more days or whatever. まだ在学中の身ですが、誠実にお付き合いしているつもりです。どうぞ、よろしくお願いします。Serious, my butt. え？ああ、丁寧にどうも。妹が世話になってます。あ、でも、そんなに改まらないでください。多分、俺の方が年下ですから。そうかもしれませんね。それじゃあお言葉に甘えて、砕けた口調にさせてもらいます。でさ、後の世話は僕がやるんで、もう帰ってもらっていいかな。え？気持ち的には妹だって言われても、実際は他人なんでしょ？彼女の家に他の男が泊まってるって、正直いい気分じゃないんだよね。So he's gonna put the moves on me, okay? これはただのやきもちだと思ってくれていいよ。妹の看病をしてたお兄さんに、なんて失礼なことを言うんだってなじってくれてもいい。でも、同じ他人ならどうして一番に僕を頼ってくれなかったんだって、今猛烈に焼いているんだ。そういうわけで、後の看病は僕に任せてもらってもいい？君、決断を求められてるよ。はい。thank you, Iki. Iki! Iki! Iki, like he's Iki. So, Iki. Iki. Progress the storyline. Thank you, Iki. うん、そうさせて。トーマ君、失礼なことを言ってごめん。決して君が不埒なことをすると思ってるわけじゃないんだ。でもなんていうか、理屈じゃなくてね。気持ちは分からなくもないです。こっちも少し配慮にかけてました。じゃあ俺は帰るかな。おい、無理するんじゃないぞ。Okay.
Next time I'll call you my brother because I didn't know if he'll be cool with that. ならば私も帰ろう。一休、彼女に無理なことをしないように。もちろん看病に徹するよ。二人とも。ありがとう。また会おう。君もな。Okay. See you guys. Take care. え、あれ？ちょっと二人とも、もう帰っちゃうの？I mean, what else are they supposed to do? I'm sick. I can't really, like, entertain the guests. こいつと部屋で二人きりって。君、本当に大丈夫？心の準備できてる？まあ、この様子ならこいつも無体なことはしないだろうけどさ。Or will he? さてと、どんないたずらから始めようかな。See, I'm sure he's kidding though. やる気だ！冗談だよ。本当にちゃんと看病する。で、何か欲しいものはある？必要なものがあれば買ってくるよ。I want soup. I need Gatorade. I don't know. 薬とか食料とか、最低限のものはトーマくんが揃えてくれてるのかな。Then I guess you just have to cook the food. I guess I don't know. ま、看病とは言っても、見たところもう結構元気になってるみたいだね。No, I'm not. 熱もだいぶ下がったって言ってたっけ。どれどれ。うん、確かにそれほど高熱ってわけじゃないね。低くもないけど。Another picture? Yeah. Excuse me. 心配したよ。Were you? 高熱が出て休みだって言うし、メールしても電話しても反応ないし、本当に心配した。I was sick. How was I supposed to? あの格好だってさ。本当は無茶苦茶だって分かってたんだよ。Yeah, you're in a mask. ケンのやつ、僕が焦ってるのにつけ込んで遊ぼうとしてるなって当然分かってたよ。でもどうしてもあの子たちに引き止められたくなかったんだ。Why can't you be like that every day then? 一秒でも早く顔が見たくて、バイト中もずっと焦っててさ、散々失敗して店長に怒鳴られた。明日は僕、基礎トレコースかもな。でも、思ったより元気そうで、本当によかった。I must be hot as hell in that outfit. Like, why am I not in like a plain t-shirt? 恥さらしてでも駆けつけてよかった。二人きりになれてよかった。ああ、トーマ君を見たときは本気で焦ったけどね。おかげで恥の上塗りをしたよ。でもトーマ君とは何でもないんだよね。気にする必要ないよね。What if there was? Would you be angry? 信じられないな。自分がこんなみっともないことするなんて。君といるとおかしくなる。Good. Cause your freaking self makes me angry all the time. So you deserve to be crazy and I don't deserve to be angry though. でも君といると嬉しくなる。君の声を聞いてるだけで、君が息をしてるのを聞いてるだけで、気持ちが落ち着いてきて。Did he like that? Did he like that whisper, Poopoo-Wan? 君のそばにいるのが幸せになる。だから、君に会いたくて、バカなこともしちゃうんだ。はぁ、かっこ悪いな、僕。No, you're pretty cool. In my eyes, at least.Why are you so nice to me? Do you like me? Do you like me? 好きだよ。そう言ったじゃない。You say like, but you never said love. 今でも信じられない。これでも僕なりにすごく大事にしてるつもりなんだけど。But I don't know if you're faking it or not. まだ足りない。まだ信じてもらえない。ねえ、もしかしてそれ、ずっと聞きたかったの。I just want to hear it again.But in different ways. 疑ってるならもう一度言っておくよ。あのね、言っとくけど恥ずかしいからあんまり何度も言いたくないんだよこれ。No. 君が好きだよ。これが好きってことなんだと思う。Oh my god. Oh my god, is this legit? Oh my gosh. 他の女の子たちに囲まれてても君のことしか考えてない。君にしか触れたいと思ってないよ。はい、告白終わり。ん？
No, confess some more. I like it. I like it because, like, in movies, it's always the girl confessing. Come on, we never see a guy's point of view. Come on, man. Aww. Well, I guess that's done. もう日が沈みそうだね。Yep, time for you to cook some dinner for me, and we're gonna eat it together. I'm gonna drink my medicine, and I'm gonna go to hit the hay. あのさ、今日はこのまま泊まっていってもいいかな？ Sure. ああ、もちろん何もしないよ。当然、床で寝る。We don't need to sleep on the floor. There's like a little chair thing right here. まだ熱のある君を一人で泣かせておくのが心配なだけ。夜中にまた熱が上がるかもしれないでしょ？ Okay. うん。信じられないかな。 I believe you. あのね、これ点数稼ぎだから、君が弱ってる時にはいい顔しときたいじゃない。 Trying to score points. This is not the bonus round, okay? だから絶対に襲ったりしないよ。ここで何かしたら嫌われるの目に見えてるしね。 Yeah, don't ruin the moment. I'm happy right now. どう？ただ信じてっていうより、よっぽど信頼できる理由だと思うけど、やっぱり信用できない？ I trust you.But not 100%. じゃあ、そうさせてもらう。 Yeah, I trust him enough to let him stay over. とりあえず、夕飯でも作ろうかな。何なら食べられそう？おかゆ、もっとしっかりしたのでも平気？ As a sick person, probably soup. たくさん甘えてよ。で、僕のこと好きになってくれると嬉しいんだけど。 Okay. あと、半月しかないからさ。Why would you put an expiration date if it's true love? I don't understand you. Oh, another picture. He's so adorable. What was his again? It's not the clover. It's diamond? No, I don't remember. Hello? ねえ、悪いけど、ちょっとだけ起きてもらってもいい？ Why?おはよう。気分はどう？ Yeah, it's diamond, I believe. ぼーっとしてるね。惜しいことしたな。キスして起こせばよかった。ちょっと！ Orion's back. 忘れてもらっちゃ困るな。この子は寝てても僕は見てるぞ。 That must be awkward for him to watch. なんで宙を見上げてるの？君って寝起き悪い方？あ、言っとくけどキスは冗談だよ。それより、僕はそろそろバイトに行かなきゃいけない時間なんだよね。一人でも平気？あ、君はもう一日休みだから、若さんには僕から言っとくよ。No. Can you skip? No. I should not influence you to be like that. 今晩は用事があって来られないんだけど、何かあったら電話して。トーマくんじゃなくて、僕に電話ね。Not Toma. Me, okay. Me, call me. Don't call your big brother.それじゃ、またバイトで。あ、悪いけど、僕が出た後、玄関の鍵だけ閉めといて。Are you for real? ずいぶん慌ただしく行っちゃったね。ギリギリまで君が起きるの待っててくれたのかな。 Yeah, he should have left with a goodbye. あいつさ、昨夜ずっと看病してくれてたんだよ。ろくに寝てないんじゃないかな。ほんと、二人きりの時はいいやつだよね。さて、それじゃあ君も元気になってきたみたいだし、思い出したことを聞いていいかな。 Oh yeah, I remembered a lot of stuff actually. あ、普段だったら僕も君と同じものを見てるんだけどね、今回は間隔切ってたから見えてないんだ。僕が見たのは一気と付き合うことになった場面の記憶だけ。その後にも何か思い出してたでしょ？よかったらどんな記憶か聞かせて。あ、ゆっくりでいいからね。辛くなったらすぐ休んで。 One hour later. Did we tell him all the stuff? はあ、なるほどね。一気のバカは本気で最低男だったことが明らかになったわけだね。人類の中でも最悪、生ける粗大ゴミ。そのタエコちゃんに対する態度に弁解や弁明の余地はない。でも、タエコちゃんのことってどのくらい昔の話なんだろう。 Are you saying we had to go find that girl? その時の一騎は死刑決定としても、
今も同じような気持ちで女の子と付き合ってるのかな。 We should ask that girl what he did. Like, did he just break up with her and that was it? But we're not gonna find out until the next episode. Save right here. We should look at this. Did that suspicion go up? I should like mark these. Okay, this one's at D. This one is almost, it's at the U. And this one's at the E. So we gotta try to remember that. But it doesn't seem like it moved. I don't know. It looks the same to me, but who knows? It might have moved in, then you guys might have noticed, but I sure don't notice. But we're trying to get that suspicion down. We want the affection and trust really high. But, But thank you guys for watching. Stay beautiful, and I will see you guys next time.